Dios les bendiga, mis amados hermanos, en esta hermosa madrugada. Estamos a 12 de abril, domingo 12 de abril, son las 1 de la madrugada. Y estoy haciendo este video, amado, por el motivo de que estamos interesados en que usted esté informado de lo que está aconteciendo, tanto en el mundo secular como en el espiritual. No solamente llevamos prédica en este canal, sino que también llevamos información importante que usted debe estar atento, amén, a escuchar esta información. Y es acaso a causa de un suceso que sucedió tanto en la Argentina como en España, específicamente en los cielos de Argentina y en los cielos de España. Se escucharon el día 4 y el día 7 de abril del mes en curso unos sonidos extraños para ellos, amén, unos sonidos a manera de bocina, a manera de trompetas, que el que es entendido de la escritura y lee la palabra del Señor, la Biblia habla de trompetas, amén. Y quise tomar un verso bíblico como base y referencia para lo que voy a hablar y para el video que usted va a ver en esta madrugada, en esta hora, amén. A la hora que usted vea este video, yo lo estoy haciendo a la 1:15, 1:10, me parece que son, de la madrugada. Y leo en el libro de Éxodo, capítulo 19, verso 9 en adelante. Estaré tomando en consideración algunos versos bíblicos, amén, para que usted entienda qué es lo que está pasando. Los científicos los han bautizado el suceso como cielo moto, pero nosotros sabemos que son trompetas de Dios. Amén. Libro de Éxodo, capítulo 19, verso 9. Entonces Jehová dijo a Moisés: he aquí, yo vengo a ti en una nube espesa, para que el pueblo oiga mientras yo hablo contigo, y también para que te crean para siempre. Y Moisés refirió las palabras del pueblo a Jehová. Y Jehová dijo a Moisés: ve al pueblo y santifícalos hoy, mañana, y laven sus vestidos. Verso 14. Y descendió Moisés del monte al pueblo, y santificó al pueblo, y lavaron sus vestidos, y dijo al pueblo: estad preparados para el día tercero, no toquéis mujer. Verso 16. Aconteció que el día tercero, cuando vino la mañana, vinieron estruendos y relámpagos, y espesa nube sobre el monte, y sonido de bocina muy fuerte, y estremeció todo el pueblo que estaba en el campamento. Verso 19. El sonido de la bocina iba aumentando en extremo. Moisés hablaba y Dios le respondía con voz tronante. Amado, Dios está hablando a las naciones, Dios está hablando a los pueblos, Dios está hablando a su iglesia. Cristo viene y viene pronto. Amén. Y lo que está sucediendo, lo que está pasando, es un acontecimiento para que la humanidad entienda que Cristo viene y que Dios está por levantar una gran cosecha. El avivamiento que esperaba la iglesia es este. Amén. Ahora es que hay que predicarle a las almas para que las almas se arrepientan, porque el hombre tiene que ser impactado para salir del asombro del mundo y que mire a la cruz de nuestro Señor Jesucristo, al sacrificio, amén, que es el único que puede salvarle, el único que puede sanarle, el único que puede libertarle. Así que ve este video, amado, poderoso lo que está pasando. Estamos a sábado 4 de abril del 2020, en mitad de una cuarentena. No hay nadie en la calle, no hay un coche y se escucha un zumbido aterrador.
como si estuviéramos en mitad de una autovía llena de coches. Y se escucha de frente, o sea, de sur. Yo estoy mirando al sur y se escucha de sur a este. Joder, acojona. Ah, no, ahora sí se fue a la bosta este ruido. No, ahora se está yendo la goma. Escuchen eso, por favor. No. El ruido está muy fuerte. Por Dios. ¿Qué es eso, mío? ¿Qué es eso? No puede ser. Ahí se escuchan entero brígido, weón. Que la cagó, weón. Oh my god. Ahí se escuchan entero brígido, weón. Usted acaba de ver ese video de cómo Dios está por medio de los cielos, por medio de los elementos, hablándole al ser humano para que el ser humano atienda el llamado de Dios. Por medio a esta enfermedad que ha diezmado parte de la población mundial, millares y millares de personas han muerto en Italia, en Estados Unidos, en la ciudad de Nueva York. Han muerto muchas personas a causa del coronavirus. Vimos lo que pasó en China. Hermanos, esto es serio. Pero más seria es la venida de nuestro Señor Jesucristo. Y lo que está aconteciendo, hermanos, es para que el hombre pueda abrir los ojos, para que el hombre entienda de que Jesucristo viene, de que Jesucristo está a la puerta. En el libro de Sofonías, escuche lo que dice en el capítulo 2, verso 12.
Acontecerá en aquel tiempo que yo escudriñaré a Jerusalén con linterna y castigaré a los hombres que reposan tranquilos como el vino, asentados, los cuales dicen en su corazón, Jehová ni hará bien ni hará mal. La gente está muy confiada, está muy tranquila, estaba muy quitada de bulla, estaba que decían, Dios no va a hacer nada, Dios no es un ogro. Sabemos que esto es permitido por Dios. Dios no envió esta plaga, pero Dios la permitió. Amén. Dice también en el verso 14, porque de lo que estamos hablando es acerca de esas trompetas que se están escuchando en el cielo, las trompetas que se están oyendo en el cielo, y la gente está turbada, está atemorizada. Usted veía como en el video la gente decía, ¿qué es esto? Dice que en el verso 14, cercano está el día grande de Jehová, cercano y muy pronto, es amarga la voz del día de Jehová, gritará allí el valiente, día de ira, aquel día de angustia y de apretamiento, día de alboroto y de asolamiento, día de tiniebla y de oscuridad, día de nublado y de entenebrecimiento, día de trompeta y de algazara sobre las ciudades fortificadas y sobre las alturas de las torres. Día de trompeta y de algazara sobre las alturas de las torres. Amado, Cristo viene. Preparémonos con el Señor. Cristo viene. El amado viene. Estoy hablándole en esta madrugada de domingo. Domingo. Gloria sea el Cristo que vive y que liberta. Domingo. Mi alma adora a Jesús. Así que, amado, preparémonos con el Señor. Cristo viene, Cristo está a la puerta. No nos quedemos, vámonos con el Señor. En cualquier momento el arrebatamiento de la iglesia se hace manifiesto y se van los santos del Señor. Amén. Ahora están saliendo todas las doctrinas falsas. Ahora el enemigo está poniendo aprieto, está poniendo muchas tentaciones para que el hombre y la mujer de Dios caigan. No caigan en las tentaciones del enemigo. Cristo viene, Cristo está a la puerta. Vámonos con Cristo. En el nombre de Jesús, olvidémonos de las tentaciones del diablo. El diablo te la va a poner cómoda, pero dile que no a Satanás y sí al Maestro, porque Cristo viene. Dios te bendiga y Dios te guarde, amado hermano, en el nombre poderoso de Jesús. Amén.